Disaster and Operations Coordinating Committee was convened under the chairmanship of the CP. E zot, linn dir kisannla ki'nn zwenn dan sa komite la, sa crisis committee la, Acting Commanding Officer Special Mobile Force, Deputy Commissioner of Police, avek kelke polisie. Donk, le National Coordination Committee pou zer enn dezas, bann loperasion pa'nn zwenn sa zour la, an realite. Se enn Special Crisis Committee, dapre larepons di Premie Minis, le CP, avek kelke o grade, inn zwenn. E ki ler inn zwenn? 3h39. Le Premie Minis limem dir. 3h39. 4h mwin 15, preske. 4h mwin 20, 4h mwin 15. Kan nou kone, depi 1h30 sa zour la, linspekter Matar pe koumans avoy bann sekour, pe koumans dir, ena problem, ek enn lavwa strese, panike. Linspekter Matar ki ansarz le trafik, li, hein, li pa ansarz sekirite. Li enn trafik, li regile trafik. 1h30, li lans so premie SOS. 4h mwin 15, le komite zwenn, Crisis Committee. E kouma taler la Premie Minis inn dir, sa inn dir, pardon, 4h30, 5h15, elikopter sorti. Si sa pa apel depase par lezevennman, ki apel sa? 1h30, nou tou kone, lekours inn fini ranvwaye. Linspekter Matar pe koumans avoy lapel de sekour. Radio pe koumans difiz seki pe pase dan pei. Anou get sa film dezevennman la. Donk, 1h30, premie lapel de sekour, linspekter Matar large. Lapli koumans tonbe, lekours inn fini large, panik dan Port Louis. Le Champ de Mars inn fini vinn enn lak. 3h39, bann o grade de lapolis zwenn pou la premie fwa a Vacoas. 4h30, 5h15, de elikopter sorti. E seki pli grav, bann kamarad ki swiv sa bann evennman la, dapre le temwagnaz de madam Sarah Tewari, dont lepou inn nwaye, inn anporte par lezo dan le tinel. De frer Tewari nwaye, kouma zot kone. Enn ladan, se le feu époux de madam Sarah Tewari ki'nn rakont sa levennman la dan lor enn radio, ki mo finn ekoute personelman. Li dir, depi 2h30, parski li ti pe get ler, ti fer shopping dan Port Louis sa zour la, li ek so bolom, zot pas Caudan, depi 2h30, delo inn koumans monte dan le koulwar, dan le tinel. 2h30, so mari dir li, mont leskalie, atann mo vini. Parski delo inn ariv, finn koumans ariv oter zenou ek lerin. Madam la monte ale, so mari dir li, ale twa dega, ale, mo pe vini la. E letan li get deryer, li trouv dilo pran so mari, sarye ale. E li rakonte kouma li trouv kadav le de, la madam e le fis Wright. Donk, depi 2h30, dimoun inn koumans nwaye dan tinel. La, sa dimoun inn dir, kamera SPDP, State Property Development, ki enn lazans gouvernman, enn an pa fonksione. Nou pa pou kapav konn laverite kitfwa lor la, me selman madam la, mo sir li pou al depoze, si ena pou al depoze devan komision danket, 2h30, donk so mari anporte par leflo, par delo. Komite, Crisis Committee pankor mem zwenn. 4h mwin 20, Crisis Committee al zwenn. Kan bann dimoun inn koumans nwaye dan sa tinel la. Akoz sa donk, pou nou, sa zour la, lapolis, ki ena CCTV dan Port Louis, so chain of command pa finn existe, pa finn marse, pa finn ena mem chain of command. E lapolis, donk sa zour la, malerezman, pa finn zwe zot rol kouma zot ti bizin zwe. E ankor plis, kouma mo'nn dir dan parlman, lezami de lapres. Ena bann standing orders, action by police in the event of flood. In the event of flood, li spesifie ki bann o grade lapolis bizin fer. Kouma 1h30, Matar ti lans so premie signal, bann sef lapolis ti bizin aplik sa ki ena dan mo lame la, bann detay dan protokol de bann operasion lapolis an ka de flood, ki ena dan standing orders, me ki evidaman pa finn aplike ditou. Komite la inn zwenn 4h mwin 15, elikopter inn sorti 5h. Me eski nou sirpri donk ki finn ena otan de trazedi dan nou pei sa? Finalman, mo vinn lor le minister de Misie Bachoo. Mo pa pou koz boukou, parski le Premie Minis inn dir ase pou dir. Lansien Premie Minis e lansien Prezidan inn dir seki bizin dir. Mo pa pou koz boukou parski mo bizin gard inpe materio pou pli divan. Donk, ena trwa zafer nou repros Misie Bachoo. Enn, le Ring Road. Dezieman, lasfaltaz, le betonaz ki finn fer a lantre de Port-Louis, grandi sime, san fer bann adequate drainage. E trwazieman, Ruisseau du Pouce, apre, ek bann lezot ruiso dan Port-Louis, apre ki lalert ti deza done le 13 fevriye, kan Madam Bola ti manke limem sa zour la, pov diab, les so lavi, apre les inondasion di 13 fevriye. Alor, pou le Ring Road, sa osi mo ti a kontan. Zordi nou tann Bachoo pe dir, kontrakter, sipa konsiltan pe dir, fos sa Ring Road pena nanye pou fer. Get dan repons Premie Minis mem. Telman, kouma dir, pa kone kouma zot prepar so repons. Dan repons le Premie Minis, mardi dernie, le Premie Minis, kan pe explik lezevennman ki'nn arive, pe donn bann rezon ki'nn arive, li dir, as from 13h40, et cetera, pe koumans deploy bann lapolis, sa li pe dir, hein. Caudan Roundabout, La Butte, Grande Rivière, and direct traffic, donk zot ti pe direct traffic, ekout sa la, in view of the growing accumulation of water on the motorway from the mountain slopes, from Pailles to the Central Post Office. Premie Minis mem dir sa. Savedir, delo pe koumans akimile on the motorway akoz bann mountain slopes from Pailles pe koumans devers delo, e sa delo la, li al ziska the Central Post Office. Se le Premie Minis limem ki pe dir sa dan so repons. Le rapor di Wastewater Management Authority, seki le Premie Minis, seki lansien Premie Minis inn dir, Sir Anerood Jugnauth, bizin lir sa rapor. The mass volume of the filled areas to receive the road has therefore obstructed the natural flow of the underground water towards the rivulet. Li dir donk ki the ring project, ring road project is quite high as compared to the natural ground level at the valley. Same is filled up with selected excavated soil. E donk, lerla li dir, the mass volume of the filled areas to receive the road are therefore obstructed the natural flow of the underground water towards the rivulet. E bann exper de wastewater, se bann dimoun anplwaye par wastewater, par enn state agency, par Leta. Se zot ki fer sa rapor la. Bann abitan Sorez dir ki depi le 13 fevriye, zot inn avoy enn let RDA. Zot dir RDA, depi lakonstriksion de Ring Road, nou morselman pe deborde. Evidaman, nanye pa'nn fer. Parey kouma dan leka de sa semin ki mo'nn fek dir zot la taler la. Sa, ena enn lot ti dokiman. Widening of motorway M1 Pailles to Caudan, à l'entrée de Port-Louis. Mo pou dir lapres enn linformasion ki kiksoz pa pou krwar. Sa kontra la, widening of the motorway M1 Pailles to Caudan, se enn kontra ki Colas ki'nn gagne. Pa tender. Pou grandi sime, pou rant dan lantre Port-Louis. An kour de rout, bann kontrakter, ek evidaman RDA, avek bizin laprouval de bann konsiltan, zot inn dakor pou redwir bann dren, bann conventional drains ki sarye dilo. Ena enn spesifikasion sa, swa li 500 par 500, swa li 700 par 700. E dan sa ka la, mo ena enn ti write-up lor, apel sa volumetric calculations, inn fer bann new proposals, e implying ki le flow per cubic meter pou diminish par 100% for a drain, bann nouvo drain ki zot mete. Zot konpran mwa ki mo pe explike la? Normalman, bann dren, se 500 par 500 oubien 700 par 700. This is the conventional drains. Me dan sa ka la, zot finn redwir dimansion bann dren. E dapre bann exper, sa rediksion, sa desizion ki zot pran pou redwir bann dren la, le flow per cubic meter inn diminie par 100%. Preske nil. Demann bann zournalis al fer enn lanket lor la. Mo pa pou kapav donn zot sa bann dokiman la, malerezman. Me ala enn ransegnman ki mo ena e mo dir piblikman parski mo kone se vre. Mo ena mo bann sours ki'nn donn mwa sa ransegnman e li vre. E finalman, Ruisseau du Pouce, mo pa koz boukou lor la, me selman, li inpansab, e la mo salie bann zournal, Week-End, Le Mauricien, e mem L'Express. Me Week-End an premie, apre le 13 fevriye, le 13 fevriye ti enn alarm bell pou nou, ti enn signal ki Bondie inn avoy nou. E si nou ti konn ekout sa signal la, pa ti pou ena 11 kadav zordi. Omwin 10. Parski enn madam inn mor Kanal Dayot. Omwin 10 dimoun pa ti pou mor si nou ti ekout seki ti arive, seki finn arive le 13 fevriye, si nou ti pran bann mezir ki ti bizin pran. E zot bizin kone, le 13 fevriye, letan fini, kabine zwenn kelke zour apre. E mo ena enn desizion di kabine de minis le 15 fevriye, de zour apre le 13. Nanye. Koze lapli, heavy rainfall ki'nn arive dan nou pei. Nanye pa dir dan sa desizion di 15 fevriye la. Al get sa, bann kamarad. Lor Port-Louis, kot ti ena otan dilo, kot enn PPS manke mor. Nanye pa dir lor Port-Louis. La, nou finn aprann apre ki enn konsiltan inn nome. Konsiltan inn nome, kouma nou dir, apre lamor latizann, me okenn desizion di kabine di 15, de zour apre le dram di 13 fevriye, okenn desizion pa'nn pran pou get problem inondasion dan Port-Louis an ka de flash flood. Okenn konsiltan pa nome. Ruisseau du Pouce pa netwaye. Bann foto inn vini lor lagazet, mo bizin montre zot bann foto ki'nn pibliye. E ala zordi donk, kot inn arive. Alor, Abdullah Hussain azordi pe dir ki vre bann dren pa'nn debouse. Me ena enn lot pwin osi ki mo ti anvi fer. Misie Doma, tou dimoun pe koz azordi, bizin ena reget bann dren, et cetera. Le gouvernman, e sa inn pibliye dan enn de zournal, me mo'nn al tcheke, mo'nn trouve ki li vre. Program Based Budget 2011 ek 2012, ti ena de bidze, inn pase, kouma zot devret rapel, lafin de lane 2011, lafin de lane 2012, le de bidze ki'nn prezante a Lasanm, o pei.